15-тай. Энэ хүгшэн 85-тай. Олон зониие тэрээжэ байдаг, үнеэн лэ даа бараһаниинь. Агын аймаг эсэгын арад зониие саалганаар амаршалнаб даа. Эхэ зургаан зониинь хамаг амитан булта һайн һайхан байха болтогойбди. Тиигээд энэ Сагаан һарын үхэр жэл гаража, 85-найнгаа жэл оруулжа байнаб даа. Олон мянган хүүгэдтэйб. Үшөө хүүгэдни ходо ерэжэ, ходо туһа хэжэ, намайе абажа, абажал яажа байдаг лэ даа. Тиигээд би лэ эндэл гансаараа байха дуратай, хүүгэдтээ дээрэлдэдэггүйл, тиимэ хүгшэн лэ даа. Тиигээд нэгэ баһа Сагаалган боложо байхадань, нэгэ Сагаалган гэжэ халта нэгэ дуулаад үзэхэ болооб. Сагаалган, Сагаалган, Сагаан һарамнай, Сагаалган, Сагаалган, сагай нарамнай. Ажам, ажам буряадайм аган сэдьхэлээр, айрагтаа борингоо айлшан буубалши. Сагаалган, Сагаалган, сагай нарамнай, Сагаалган, Сагаалган, Сагаан һарамнай. Уужам, уужам буряадайм уган заншалаар, уурагтаа борингоо айлшан буубалши. Сагаалган, Сагаалган, Сагаан һарамнай, Сагаалган, Сагаалган, сагай нарамнай. На, хүндэтэ нютагайхид, Догой нютагайхид, хүбүүд, басагад, хүгшэд, орожо байгаа үхэр жэлээр амаршалаад лэ таанадтаа. Энхэ элүүрые, эбтэй эетэй байдалые хүсөөд лэ, энэ хатуухан үедэ бэе бэедээ дэмжэлгэтэй, туһаламжатай ябажал ябаял даа, нютагайнгаа нэрэ хаража. Тиигээд би өөрыемни дахуулжа ябаһан амитадууд дүрбэдэхи, наймадахи, 12-дохи, 15-дахи, 19-дэхи, 23-дахи, 27, годхон 31-дэхи выпускымни хүүгэдүүдые бултыень амаршалаад, ехэ наһатай, зон амитанда туһатай ябадалаараа иимэ һайханаар ябаад лэ, бурханай үгэһэн наһые дүүрэн эдлээд лэ, үшөө аша гуталжаа хүн болоод лэ ябыт даа гэжэ хүүгэдтээ би тон үреэхэ байнаб. Гоё даа. Тиигээд би нэгэ ёһотой дуулажа ябаһан дуугаа дуулаад туршахаб даа, хүгшэрөө хоолой мохитоо. Хүлисөөрэгты. Үлгы һайхан Буряадтаа, үлзы хутаг үршөөл. Жаранга шара субарга, дора зүрхэм буляна, дора зүрхэм буляна. Алтан дэлхэйн шарайда арюун байдал асаржа, арбан сагаан буянай арбан хэшэг дэлгэнэ, арбан хэшэг дэлгэнэ. Буддын номнол шүтөөнтэй буряад зоной заяанда баяр найдал асаржа, бодит сэдьхэл түрүүлнэ, бодит сэдьхэл түрүүлбэ. Хүржэ номин юртэмсын хэтын жаргал түхөөгшэ, һайхан субарай, субарга, 60 хажарай субарга. Һайхан сагай тиилэл, 60 хажарай субарга, 60 хажарай субарга. Үгэ мартаа. За, бидэ үхэр жэл оробо гээшэ ааб даа. Бидэ энэ 37 онойхид яһала 80 гаража, 84 наһа таба хүрэжэ ябанабди. Тиигээд лэ юун гэхэ байнабши гэхэдэ, минии хэлэхэ юумэн юун бэ гэхэдэл, ажал хэжэ архи тамхигүй, үбшэ зоболонгүй, амитан лэ амгалан лэ ябыт гэжэл бидэ хэлэхэ ёһотой байнабди даа. Гараа солможо, сагай байдал хубилба, сагаан эдеэн дэлгэржэ, Сагаалгамнай эхилбэ. Үглөө бүри сэржэмээ үргэжэ, үдэр бүри бурхандаа зальбаржа, боди сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, буянтай, хэшэгтэй ябахатнай болтогой. Гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сайтай, табагаар халима сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам һуухатнай болтогой. Гаража байгаа шэнэ жэлдээ газар дайдамнай үрэжэлтэй байг лэ, хото хүдөө нютаг бүхэндэ хонин тоолой, сагаан эдеэ дэлгэрэг лэ.